nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw online radio nsen lamang ni hpe yu hkam madan nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shim lum ai, wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai, hkalum shakram dat lu ga ai law. Dai ni May shata 24 ya laban, bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata, wut ta 13 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hkaw matsun ai lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Wa Jau Patrick Nawlang Zau Jat Awng kaw nna, Karai Kasang mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw, shaning si a Paska ladaw hta laban kru rai nga ai. Tara rap ra ai masha chyu sha myit simsa lam hpe hkam la lu ai, nga nna Epicurus hku nna e tsun lai wa ai. Shawng nnan e mabyin lam langai mi hpe tsun dan mayu ai. Dai gaw, pension lu sai yan la a lam rai nga ai. Pension lu sai madu jan hte madu wa gaw, nuclear majan a jahkrit shama lam a majaw hkrit tsang lai wa ai. Dai majaw, mungkan ntsa masha nga ai shara yawng hpe sawk sagawn na matu myit dawdan lai wa ai. Shan a yaw shada lam gaw, mungkan e nuclear majan n law htum byin wa na shara hpe chye lu na matu rai nga ai. Hpang jahtum e shim lum ai shara shan hka da na matu pru hkawm sa wa ai. Hpang jahtum shan tam ai shara hpe mu la ma ai. Bai nna, Christmas shani hta shanhte a manang hpe, shanhte a nta nnan Falkland Island kaw na Christmas kat langai mi sa dat ma ai. Rai tim, shanhte a Paradisu hku nna htang da ai shara gade n na yang, Great British ni hte Argentina ni gaw majan ginra shatai kau ya ai. Yesu gaw, "Ngwipyaw ai gaw ngai nanhte hpe tawn da ya made ai, nye a ngwipyaw ai hpe ngai nanhte hpe jaw made ai, mungkan ga e jaw ai zawn, ngai nanhte hpe jaw na made ai n rai, nanhte myit hkum ru myit, hkum hkrit myit," nga nna tsun lai wa ai. Kabu gara shiga hta Yesu gaw shi a simsa lam hpe sape ni hpe ap ya lai wa ai. Ndai mungkan ga kaw nna n pru mat wa shi yang, Yesu gaw shi a sutgan yawng hpe garan jaw kau ai. Shi a sape ni hpe Kawa kaw ap ya ai. Shi a moi mang hpe Arimati mare na Yawsep hpe ap ya nna htup manu ai hku makoi mayang na matu tsun lai wa ai. Hpyen la ni hpe shi a hpun palawng, San Yawhan hpe shi a kanu hte matsan mayan re ai sape ni hpe shi a simsa lam jaw ya lai wa ai rai nga ai. Shanhte hpe jaw na matu kaga sutgan n nga ai rai tim, kaja dik htum ai hte, shanhte ra kadawn dik ai shi a simsa lam hpe jaw ya lai wa ai. Langai hta e, Yesu gaw sape ni hpe shi shanhte hte rau, shanhte hta ayan nga nga na lam tsun lai wa ai. Shi a simsa lam gaw, shi a anga nga ai hte rau du sa ai. Shi gaw anhte a ngwipyaw simsa lam rai nga ai, nga nna Ehpesu daw kaba 2 daw kaji 14 hta mu lu nga ai. Shi nga ai shara shagu hta simsa lam nga ai. Shi a simsa lam gaw, shi a hkumhkrang hte garan n mai nga ai. Shi jaw ya ai simsa lam gaw, Karai Kasang hte anhte a lapran na simsa lam rai nga ai. Karai Kasang hte n bung ai anhte ni gaw, ya ten shi a asai hte shi hte rau kahkyin gumdin wa saga ai. Sumsing lamu na Kawa hte ginding aga ntsa na gumlau ai, dam mat ai ma ni a lapran ndai simsa lam hpe Yesu galaw lai wa ai. Anhte gaw ya kaw nna tsasam manam ni n rai, Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ga ai. Anhte a kata hta simsa lam n nga yang, simsa lam hpe n lu hkam sha lu ai. Anhte a shingra tara hte myit mada lam lapran, anhte a kaja ai hte n kaja ai hkumhkrang lapran, manghkang ni gaw anhte a simsa lam hpe jahten kau ya ai aten ladaw law law nga ai. Anhte a prat hta grau kaja ai lam ni hpe hkap la nna, n kaja ai lam ni hpe galaw chye ai myit gasat gaw, anhte a prat hta simsa lam n nga ai ru di rai nga ai. Anhte a kata na ndai manghkang ni gaw, law law lang hkrat sum ai lam ni de woi wa nna, hkrat sum ai lam ni gaw mara hkam sha ai lam ni hpe shabyin ya ai. N-gun ja ai myit masin ni gaw anhte a simsa lam hpe jahten kau ya nga ai. Ndai manghkang ni hpe hparan lu na lam langai sha nga ai. Dai gaw Yesu hpe jum tek da ai lam rai nga ai. Shi gaw anhte a gawng malai jahpu rai nga ai. Shi gaw anhte a prat hta yaw shada lam rai nga ai. Shi gaw anhte a katsi kamang rai nga ai. Shi hta anhte hpring tsup ai lam lu la ga ai. Shi hta anhte a hkum tsup ai lam hpe mu lu ga ai. Anhte gawng kya ai rai tim, n-gun ja ai rai tim, chyoi pra ai rai tim, yubak kap ai rai tim, sut su ai rai tim, matsan ai rai tim, Yesu Hkristu anhte hte rau nga yang, anhte simsa lam hpe lu la ga ai. Hkristu n lawm yang, mungkan gaw n hkum tsup ai. Hkristu lawm yang she, mungkan gaw hpring tsup nga ai. Yesu gaw masha ni a simsa lam hpe mung galaw ya ai. Hkristu a majaw Yuda masha ni, maigan masha ni, mayam ni hte shanglawt lu ai ni nga nna n nga mat ai. Shinggyim masha a majaw byin pru wa ai n-bung hkat ai lam yawng hpe yeng seng kau nna, masha shagu hpe kahkyin gumdin shangun ai. San Pawlu tsun ai gaw, anhte yawng gaw Yuda ni rai tim, Heleni ni rai tim, mayam ni rai tim, shanglawt lu ai ni rai tim, hkumhkrang langai sha tai na matu, wenyi langai sha hta kashin kamun hkam la saga ai rai nga ai. 1 Korinhtu daw kaba 12, 13 hta mu lu nga ai. Anhte a Madu rai nga ai Yesu gaw, anhte langai hte langai hpe, masha yawng hpe tsawra na matu hkang da nna, shi anhte hpe tsawra ai zawn, anhte mung tsawra na matu saw shaga la hkrum ga ai. Anhte gaw shada da hpyen hku n nga ai sha, manu dan ai Hkristu a sai hte hkye hkrang la hkrum ai kahpu kanau ni hku nna nga sa ra ga ai. Lahkawng hta e, Hkristu jaw ya ai simsa lam gaw, mungkan masha ni jaw ya ai simsa lam hte n bung nga ai. Hkristu gaw ngwipyaw simsa nga myit ga, ngu tsun ai shaloi, shi gaw simsa lam hpe kaja wa jaw ai. Rai tim, masha ni gaw ngwipyaw simsa ai ngu tsun ai shaloi, simsa lam hpe ra sharawng nna hpyi dat ai lam sha rai nga ai. Masha gaw kaja ai myit hte simsa lam a masat dingsat ni hpe gaw gap lu ai. Rai tim, Hkristu gaw dai simsa lam hpe jaw ya lu ai. Hkristu a mungga gaw anhte hpe simsa lam jaw ya nga ai. Mungkan masha ni ra sharawng ai hpe Hkristu hta e jaw ya lu ai atsam nga ai. Mungkan e jaw ai simsa lam gaw aten kadun laman sha rai nga ai. Mungkan jaw ai gaw aten kadun laman sha nga na re, rai tim, Yesu jaw ai simsa lam gaw shi a shaman chyeju yawng zawn htani htana rai nga ai. Dai simsa lam hpe hpa mung n la kau ya lu ai. Machyi makaw hkrum ai ni, kawsi hpang gara ai ni, matsan mayan ai ni, lu su ai ni, asak hkrung ai ni, si hkrung si htan ni nan n la kau ya lu nga ai. Mungkan jaw ai simsa lam gaw grai sung ai. Masum hta e, Hkristu hte shi a simsa lam hpe madu da lu ai gaw, anhte a prat hta byin nga ai, n hkru n kaja ai lam ni, manghkang ni hpe hkam sha na matu pat shingdang ai lam n rai nga ai. Mungkan hta jahtum du hkra anhte hpe myit ru myit tsang shangun na lam ni law law nga ai. Anhte a kraw kata kaw na lam law law gaw, anhte a simsa lam hpe jahten kau na matu rawt jat wa nna, shagrit shama nga ai. Dai zawn re ai lam ni hpe tutnawng ninghkap gasat ra ai hte, Hkristu jaw ya ai simsa lam hpe n sum mat hkra shakut shaja ra ai. Anhte a simsa lam hpe hpa mung n jahten kau u ga, lam shagu hta akyu hpyi ai hte hpyi nem ra ai. Chyeju dum ai hte Karai Kasang hpe anhte a hpyi shawn ai lam ni hpe tsun dan nga ga. Hkristu hpe madu da ai gaw, anhte hpe adawt ai nbung laru ni hpe zim shangun kau na re. Hkristu gaw shi a sape ni hpe ga sadi jaw da ai ngwipyaw simsa lam gaw, anhte a myit masin hta mung, anhte a kun dinghku ni hta mung anga nga u ga law. Shi a ngwipyaw simsa lam hpe hkam la lu na matu, Hkristu a tsawra myit hte hkang da ai ga gaw, anhte a prat shawng lam shagu hta up hkang nga u ga law. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra a matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa a kabu gara shiga hpe anhte a asak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga myit nyam marai hte, n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkaw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw Paska ladaw hta laban kru rai nga ai. Hti-ang ai chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Kasa Laika, daw kaba 15, daw kaji 1 kaw na 2, 22 kaw na 29, Chyum Mungga daw 2, Sirak a laika, daw kaba 21, daw kaji 10 kaw na 14, 22 kaw na 23, kabu gara shiga, Yawhan a laika daw kaba 14, daw kaji 23 kaw na 29, ndai chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law. Ya matut nna, Sara Yawhan N Hkrai Mung Hkrang shana ya na buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Namling ma jau aseng hka san sara ninghtawn, hka san mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing jau aseng lana sara ninghtawn Pumtsit pa hpyen yen kyem lahkawng hta shanu nga ai, Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang wa hpe chyeju dum shakawn dat lu nngai. Hkungga ai Namling ma jau aseng na, sara sara num ni hpang de hpyi shawn mayu ai, anhte Namling ma na nawku htingnu hpe, ramma ni hpe, ap nawng shaga nna, nawku jawng wang ting hte nawku jawng kata hkan e shajan saseng galaw kau ya ai gaw, mai na kun ngu sawn sumru yu nngai. Ya gaw, Namling ma mare de wa ai ni sha hpung bungli galaw ga nga yang gaw, n mai byin ai hpe mu mada ai. Ya gaw, dai ning ya she nta wa, nta htingra hkyen sun, hkauna hkyen san rai bungli grai kyin taw ai majaw, hpung bungli hte sha gaw n mai byin taw ai majaw, jau aseng ting na ramma ni hpe sara ni woi awn ai hku nna, ap nawng shaga la ai rai yang gaw, anhte nau n galu ai ten san seng lu na re ngu mayu nngai. Ngai ndai hku tsun yang, tinang hte n seng ai bai tsun nga na mung tsang ai. Ngai myit lu ai gaw, ramma law law hte rai yang gaw, lawan ngut jin na re ngu tsun mayu ai yawng hpe grai chyeju kaba sai nga nna shana dat nga ai. Kut Hkai jau aseng Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan gaw, kanu kana nu num nkau ni hpe tsun shadum mayu ai. Tinang a dum nta gade je ai rai timung, san san seng seng rai, dingye ni atsawm sha ye kau rai nga ga, nu num nkau ni tinang hkum hpe gaw shakya dik nna, nta kaw gaw dingye n kam ye, san seng ai lam n galaw ai nu num ni naw nga nga ai hpe mu mada ai. Bungli gade kyin ai rai timung, nta kata ndaw hkan dingye ye, san seng ai lam galaw ai gaw, tinang hkum hpe sha n shakya ga ngu tsun shadum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Nmawk jau ginwang, Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw shanu nga nna ya sumsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang wa hpe chyeju dum ai. Hkungga ai nsen shapoi lamang ni hpe hkam madat nga ai nu wa hpunau ni hpang de, dai ning 2025 ning hta nang ngai yawng a matu myit mada lam Jubili hpe shang lu na matu shakut nga ga, ndai Jubili chyinghka gaw anhte a matu sumsing mungdan shang lu na matu wa shara byin masat da ya ai rai nga ai. Ndai myit mada lam Jubili chyinghka de lu shang na matu gaw, htawm e galoi she bai lu du na n chye ai majaw, dai ning nang ngai anhte yawng du dep nga ai, ang ai shaloi hta n shalai kau ai sha, Jubili chyinghka de lu sa hkra, lu shang lawm hkra shakut ga, grai chyeju hkam la ga ngu shana dat lu nngai. Nawku hpung masha kaji kaba yawng a ntsa hta Wa Karai Kasang galoi mung shaman ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ying shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Lahtaw Jabawk mahkawn da ai, Kyu hpyi ya na ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Muse jau aseng deng 105 kaw shanu nga na, ya ten Miwa mung Henan kaw du nga ai Maria Yeng Myaw kaw nna, myit dum nga ai mungbaw pa nawku jawng kaw shanu nga ai mama ni hte nawku hpung masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja let, myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga matu, Sawbung Jau Ginwang Maria Shara Ninghtawn Ban Hkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Hung Haw kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Bawk Pa kaw nna, ya ten majan a majaw hprawng yen tsinyam hkrum let, myit kaji karen hkrum nga ai myu sha ni yawng Karai Kasang kaw na shalan shabran ai chyeju, shinglum ai chyeju ni hkam la lu mu ga ngu, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpyi shawn da nga ai. Myitkyina Shatau mare lawt hkawng kaw shanu nga ai Lucia Lamau Hkawn Lum kaw nna, ya ten tsi rung hkan machyi makaw hkrum nna, myit ru myit tsang nga ai ni yawng, Karai Kasang a chyeju hte mai tsai hkam kaja ai chyeju hkam la lu mu ga, n-gun jaw kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk Jung ginwang Goi Kahtawng Zaibyu Yang kaw shanu nga nna, ya Simsan kaw du nga ai Francisca Jangma Bawk Ja kaw nna, Karai a magam gun sagu rem ni rai nga ai, Wa Sara Daw Francis Daw Tang, Wa Sara Daw Rimun Sumlut Gam, Wa Sara Daw Philip Lasap Sahawng, Wa Sara Daw Lukas Dau Ze ni yawng Madu a magam hta myit n daw n hten ai sha, shakut gun hpai lu mu ga matu, laksan kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Namlim Pa Jau Aseng Hkasan mare kaw shanu nga nna, ya Dingsing Jau ginwang Bumsit Pa Hpyen Yen Kyem kaw shanu nga ai Rita Paula Ji Tawng kaw nna, ya ten Mulsi mare hta shanu nga ai Alum Muihaw Htu Lum hte Adui nta masha ni, Namhkam mare hta shanu nga ai Muihaw Ji Nan Dum nta masha ni, Mangwin RC Kyem kaw shanu nga ai Kanau Paula Tang San Dum nta masha ni, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga, nga nna hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Rita Paula Ji Tawng hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, kyu hpyi ya na ngwi mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shingwi shapyaw ya dat ga ai. E, Hkau Hkun. Oi, nga a lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9-405-477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.